Hola, buenos días. Tardes o noches, depende de qué parte del mundo nos escuchas. Hoy les traigo un relato para contarles en esta noche. Siéntate, enciende tu fogata y disfruta de este relato. La tormenta comenzó justo cuando Mariana decidió regresar a casa por aquel atajo que evitaba las calles principales. Al final del callejón se erguía la vieja casa abandonada del barrio, un edificio que había estado vacío durante décadas. Los vecinos contaban historias sobre desapariciones y extraños, susurros que se escuchaban por las noches. Pero Mariana siempre había sido escéptica. El portón de hierro estaba abierto, aunque chirriaba con el viento como si se quejara. Al entrar, un aire helado la envolvió. El piso de madera crujía bajo cada paso, y las sombras de las cortinas movidas por la lluvia parecían extenderse por toda la habitación. Cada paso la llevaba más profundo, hasta el salón principal, donde un espejo antiguo cubría casi toda la pared. De repente, un susurro: «No deberías estar aquí». Mariana giró rápidamente, pero no vio nada. Solo la lluvia golpeando los vidrios rotos y la penumbra de la habitación. Quiso retroceder, pero la puerta se cerró de golpe detrás de ella, atrapándola. Los susurros se multiplicaron, viniendo de todas partes. No eran voces cualquiera, parecían llamarla por su nombre, susurrando secretos que solo ella podía entender. Fue entonces cuando lo vio en el espejo. Su reflejo estaba acompañado de una sombra que la imitaba. Una figura humana, pero con ojos completamente negros y una sonrisa que no era humana. Mariana corrió hacia la puerta, intentando abrirla, pero estaba sellada. La sombra del espejo dio un paso hacia ella. Al instante sintió un peso sobre su pecho, como si algo invisible la empujara hacia dentro de la casa. Sus gritos resonaron entre los muros, pero nadie respondió. Horas después, los vecinos que pasaban cerca escucharon un nuevo susurro entre la tormenta, una voz familiar que pedía ayuda. Pero al acercarse, no había nadie. La casa permanecía cerrada, intacta, esperando a su próxima víctima. Al día siguiente, Mariana no apareció en su casa ni en el barrio. Desde entonces, en noches lluviosas, algunos afirman escuchar susurros que llaman por tu nombre. Si te acercas al callejón, no entres, o serás parte de los susurros. Y aquellos que lo han hecho nunca vuelven a ser los mismos. Espero te haya gustado este relato. Apoya mi canal suscribiéndote y dándole me gusta al video y compártelo con tus amigos. Y recuerda, en esta noche de fogata, el próximo relato puede ser el tuyo. Feliz noche, si es que la puedes tener.